Pi, ha? मैं कहाँ पोस्ट किया? अरे, ओ, पानी में भी जाता है। अरे, pisi chophin pokpok chophin lutlut chophin lo. Anparke lapu ke komat atum lo. Thelang thelang nangpaklang dakdakpo nang. So, hello family. Good morning. Kadokave aphan tame hedi adap kimi kardom dei ho. Lapen netum vlogs kevanve pusitame hedi arni dingpik anlo. Lapen hem ta sai dopikpik mati jo dei non ke he. Iri osomar ako ason ali, jar ason ali. Non ke kam keklem ma keklem jo. Anke vlogs ta vanverpo pu ya le nanglitum aphan ta nangchobaipik nangnaklo jo nelitum hedi. Mane apor kachelongle ajoine. Apor chelongle. Selet tan. Selet tan mite. Apor ton te non abang hedi. Pu netum ha Saidu atum pen he. Lapu akhai lo anjoi dam pu ya lo lasi. La Saidu atum aphan inghong kok an cholo dei ho. Non vangpo pulo. Bye bye. A few moments later. Okay, non abang hedi jangthu thai-e jat tang-e lo jo ke. Dampo pulo. Apor ta dopiklo jo, 11 o'clock lo jo. Dopik lang ho, 100 above non didi. Ha? To bye bo. Ba. Non hedi direct lengphi to belong ye Umrangso. Kesang ya dei melo. Dongka pen dak Kheroni an jo. Latum siang khoi. Latum siang khoi. He, lahai nangpatherak ri non ti. Lapu lapa chade. Direct non abang Umrangso le tong sinang dei ho. Kadokave ta. Bus ta kedamlo jo. Umrangso bus lo to la. Nangpatong lam te alang ta kereng ni dolongle dei le. Dah, Umrangso dei. So finally, don atum non abang hedi Umrangso ahithi, main hithi along an nangleng-etlo jo. Main market pupu he. La, la. Ta nangleng-et. Ya. Dah, dah. Oh, keng tham hedi, chupon lang pulo. La jo pe. Wah, lahai bag eh. Ekta bag poning non jo sa. Kilo. Hadi ta nangpaklang-et. Wah, iPhone jo, iPhone store. Apa chu vang homoi vang hedi apor dopiklo ma la-an he. Juilongle ti netum he. Non si la-an juilonglo. Achu ke ha dak ha Gospel along damlo. Par hedi. Pu damthu ke pu la limai ho. Dima Hasao kitchen pu. Ha? Kopilo? Portha ma, dui, dui bo. দাদা, পৰঠা আছে? ক'ত? এই কিচেন। চলো। পৰঠা अभी तो जाके chicken leg piece खाएगा। Hello guys. Ador arju jok lo jo. 20 esop ta 20 lo mama koson. Sob 20 niki dada? 10 ka na. Oi, chopon ma. Mate hadak lo ma pon ni. La he. Di, lason si. এইটো কি বস্তু? এইটো ৰাবৰি মিঠাই। Oh, jat le je than puno di mix so ang lo. Non he. 4 kilometer bak dolang ba. ন? দাদা, এই গল্ফ ফিল্ডলৈকে কিমান কিলোমিটাৰ আছে এতিয়া? 3 kilometer. 3 kilometer. La-an dolang pulo ke. Tenga. Uff. Akai lo kedam hedi, kecheng abang ke akatebok pensi mane experience ening mane akatebok pen pu damchet damchet jar he. ক'ৰ পৰা আহিছে? হা? ক'ৰ পৰা? আমি? এই ডংকামুকাম। ডংকামুকাম ক'ত আছে? হা? So finally non abang hedi, Umrangso an nangleng-etlo yo, Golf Field along he. Amatsi dak abang ticket hedi, ko-an ansi en ma pulo tangte 140 pu ma ne abang he, 100 vet kipi. Kroidet mane alangtum ta he, 100 nangpipo pu ma to, pu ya le he. Ma 100 rupees lo yo, humni pen, humni bike pen. Da, ante sa, damnang bo. Okay, non abang hedi, gari kachethaplo, pare. Adim thepik mati, pini kelang-et anpo o ba horse di, langme di. Horse mane losai. Losai mane horse. Chon tang tang ai ho. Oh, wah, jur lap bo. Horse chol hai. Da. Donkey. Non hedi cinematic shot he ke keshoot loklo yo la. Lam nang langroi hedi langmepik an mati da ho. Langroi ekdom. Anta hedi, langme-o puta chithing-o pu amat alangme-o puta kali, alang hedi meme la. Junang pupe laso alang he. Arleng dopik yo, arni abang ta arleng do-oi bo. La gate keton ton atum e poisa dopik bo. Ta lang arni abang si la-an. Amonit arleng do pulo tangte yo lapu ta dopik an nang ta. Yo. Pu ke chethan masi yok lo. Yo. Arleng hedi doprak, doprak. Oi, nala side do atum e anta. Scenery ta keme, ta keme lo dak ho. Laso alang krengkri lo ma yo. Di ningkan. Ningkan, ningkan akrengkri lo ma. Arnam si bonai lo jata. Palang mesen lo dak abang ke. Pilo reel semar itu ma. Semar nang ho de, longso chodes nang ya sita. Ekdom hedi aning chehang, aning chedok atum dopik dak. Di. Secret nangthan ma. Ah, pila. Okay, don atum non abang hedi, kecho bo pulo yo. Kecho ta chuning mati ho ba, laso dak ko-an ne kevang helo. Oi, ko-an a-kilometer me ong ke? 108 bak do amonit lang di. Dak Golf Field an nanglengrok ho. Ba, 108 sita di pu ha Diphu dam ason di ali abang mesen mati. Masi ekdom five five, ekdom 70, 80 nanglolo te chatpik di. Tomon anta, tomon abang dopik bon asi. Arjulong ne, arjulong ne, chinine dalo. Non itum pisi choi ma pulo tangjo. Non itum pisi choi ma pulo tangte jo lahelo. Portha. Komarli mo next time men hedi, ok si chovan nangpo dak ho kemen tang he. Dai nangchotun nek thel mati kemen tang tete. Oi. To, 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 pangcheng to. Tono. Oi, chomesen ma? Chomesen ma? Aportha chomesen di. Ate pi? Nang, son no. Chome ma chome. Pik Umrangso aportha dopik. Dok di. Pik. Han ente. Han ta tasty piklo. Tasty, ente tasty. Khana chutney ta lo, asar ta lo, ajat ta lo, chome thai lo. Adim ne lang ne ben ho, ekdom dia teng dia sa thek thek pan ta be. Azai nang eh. Best. Chome di. Non ba ko be. Chutney hai. Chutney hai ne, ne lo ko paton. Aportha abang lo pulo tangte chomesen an. Ekdom dokchop ma he. Chomepik. Lapen ahan ta athan theo ma chomesen. Reel shoot pano pulo tangte di moji dak ho ekdom mepik an. Woo, tomon kevang he. Di. Pia. Real sa. Oh, to. To ti ye veng dak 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 do. Nele driver ma lahei. Dom iti neke. Ye veng dak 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 pu. Ha? Jo halaso gari he, nele sulai long ke veng dak dak de iti. Oh, ui neke. Nah, non bang along kaprek jo yam bo bolo yo. Dei. Hello. Chalo, chalo, chalo. Amonit atum do ka ho pu mati ho. Oh, lahai theklonglo bo. Ma achu netum vang mo hedi. Ladak bang thekpon longle det jo. Masi non ma alang de kaing pu jo. Songkho to ho. Amen ta Songkho. Da di ma ha. La flag he. Oh, thalang de. Ke-e abap sai de jo lahai he. Ke-e abap ma dong ta dong jom jom pu yat he lahai jo bang he. Masi yu lang mesen jo. Kona? Da. Lang mesen jo, adim nanglo pulo tangte ekdom kejoi han hedi. Best pik lo. Jongsi nanglitum jongsi hedi hem tension do-o ma kopine kamatha sung-o pulo tangte hedi. Lahai ta kejoi ta nangso lapen nangjuilo te hedi, mind he fresh pik lalo. Okay, bye bye Umrangso, non bang hedi hem dampo pulo jo. Anuttin ta ekdom. Bye bye, kedampo he. To mo next video along chetong thu nang di sai. To bye bye pudun no. Ore pi bye pudun no. Bye bye, bye bye. Chuma. Bye bye dei ho. Mo next video along chetong thu nang.